dikira makanannya yang mahal karena bisa buat kucing jadi gemoy kayak gini. Padahal, cuma pakai suplemen body fat ini aja loh, dicampur ke makanan basah kucingnya. Suplemen body fat ini tuh suplemen multivitamin yang diformulasikan untuk menambah berat badan dengan cepat, mengandung protein tinggi, nutrisi lengkap, dan berbagai vitamin, serta mineral. Manfaat utamanya adalah meningkatkan nafsu makan dan membantu kucing yang kurus, sakit, atau stres menjadi lebih sehat dan berisi. Nah, makanya sekarang aku rajin banget kasih mereka sarapan pagi, dicampur suplemen ini dengan makanan basah. Apalagi buat kucing-kucing yang baru aku rescue, biar badan mereka juga ikut gemoy.